Mandilibulise ibandla likaThixo ngegama elihle lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Ngeli thuba sifuna ukwamkela bonke abantu abethe bayinxalenye yale nkonzo yeminquba ngenxa ke yezi zixhobo zeteknoloji siyakwazi uba sithi siseMzantsi Afrika kodwa sinxulumane nabazalwane bethu nodade bethu abaseZimbabwe. Ngenxa yaloo nto siyayibulela inkosi ngalo mhlinzeko ithe yasenzela wona. Namhlanje ke sizawukuqala ngezigidimi esinazo esizibekele le minquba, i-theme yayo ethi as Christ ambassador I will go. Simele uKrestu emhlabeni, uthi ke masihambe siyokuzenza abafundi zonke inhlanga. Namhlanje ke sifuna ukujonga ukuba kumaxa siphi na namaxesha yenzela uba ze sibone ukubaluleka kwale message kanye kwale theme kanye kwale ntloko ithi nje ngommeli kaKrestu ndizokuhamba. Xa sifunda kwincwadi kaYohane, uYohane isahluko seseshumi elesine, sizawufunda phayana indima yokuqala uyotsho kweyesithathu. Yindima lena esiyithandayo, yindima esiyaziyo ikakhulu njengabalindi abo ke balinde ukuza kwesibini kukaKrestu. Masiyifundeni le ndima, ithi apha inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani kuThixo nikholwe nakum. Endlwini kaBawo zininzi iindawo zokuhlala. Ukuba bekungenjalo ngendanixelelayo, ndiyemka ndiya kunilungiselela indawo. Ukuba ke ndimkile ndaya kunilungiselela indawo, ndiya kubuya ndize ndinamkele kum ngokwam, ukuze apho ndikhoyo mna nibe khona nani. Masisikelele ukufunda kwelizwi lenkosi ngoku kude kubuye uYesu. Amen. Masithobele intloko ngomthandazo. Bawo sisekhaya ezulwini, siyakubulela Nkosi ngelizwi lakho othe wasinikeza lona. Siyacela ke Nkosi umoya wakho ingcwele asikhokele ze sikuve uba uthini kuthi namhlanje, futhi uthi masenze ntoni ngale nto siyiva elizwini lakho. Zonke ke Nkosi ezinto sizicela sikubulela ngegama elihle lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Le ndima yindima ekhetheke kakhulu ebomini bethu bobuKrestu. Yindima lena esiyithanda kakhulu. Yindima lena esikhumbuzayo ukuba uYesu njeba engekho phakathi kwethu, akusuba usilibele, akusuba ulibele ngathi, kodwa uYesu usilungiselela indawo. Uthi kuYesu xa ethetha apha, endaweni kaBawo okanye endlwini kaBawo zininzi indawo zokuhlala. Yena uyasilungiselela indawo. Indawo zokuhlala zikhona zininzi, akuswelekanga zona. Kodwa uthi uYesu yena owakhe umsebenzi kukusilungiselela indawo, ukuze apho akhoyo nathi sibe khona. Bakhona abantu xa befunda le ndima bacinga uba uYesu uthetha uba uyokwakha ezulwini. Hayi bathanda benkosi, uYesu akayanga yokwakha ezulwini, ngoba indawo zokuhlala zikhona zininzi endlwini kaBaba. So indawo zokuhlala zikhona, ayongxaki indawo yokuhlala. Kodwa ke uYesu uthi uyokulungiselela thina indawo endlwini kaBawo enendawo ezininzi zokuthini, zokuhlala. So ndiyafuna siyibambe le nto lena uba uYesu umsebenzi wakhe ayikokwakha ndawo zokuhlala ezulwini, ngoba kucacile uba ngakwelizwi lakhe zininzi. Kodwa yona nto ibalulekileyo apho uYesu uthi ke emveni koba enze lo msebenzi wokusilungiselela indawo, uzobuye abuye asithathele kuye, kuze apho yena akhoyo nathi sibe kuloo ndawo inye. Ibaluleke kakhulu ke le nto le, akufunekanga isishiye ezingqondweni zethu. Le nto ke yokuza kwesibini kukaYesu, iBhayibhile iyathetha ngayo nakwincwadi yokugqibela ekhoyo apha eBhayibhileni. Siyayazi incwadi yesityhilelo, noko singabantu besiprofeto
singamasala yindima lena esiyaziyo incwadi yesitshilelo sahluko samashumi amabini anesibini indima yeshumi elinesibini ithi iBhayibhile yabona ndiyeza kamsinya umvuzo wam unam ukuba ndivuze elowo njengoko umsebenzi wakhe uyakuba njalo. So uthi uYesu kule ndima lena noko uyeza futhi uyeza kamsinya. Uthi kule ndawo uza ephethe ntoni? Ephethe umvuzo, akaziyedwa uzovuza abantu abamlindeleyo. Xa sijonga ke pha kwincwadi kaTito, uncwadi kaTito isahluko sesesibini indima yeshumi lesithathu ithi iBhayibhile silinde ithemba elinoyolo nembonakalo yobuqaqawuli boThixo omkhulu umsindisi wethu uYesu Krestu. So ithi iBhayibhile apha xa ithetha nathi silindele ithemba elinoyolo ukuza kwesibini kukaYesu lithembe elinoyolo kumKrestu. Zininzi izinto esinothembela kuzo, zininzi izinto esinothenjiswa ngazo. Xa sijonge imeko yehlabathi siyabona ukuba ihlabathi ayiyondawo yokonwaba komntu. Izinto zasehlabathini zisenzela inhliziyo ezibuhlungu, imimoya yethu idandathekile, inhliziyo zethu zityumkile futhi siziva kungathi kunzima ukuya phambili. Kodwa into esinikeza ithemba, into ezisa ithemba elinoyolo ezinhliziyweni zethu singamaKrestu kukuba inkosi yethu Yesu Krestu iyabuya kamsinya. Loo nto leyo isipha amandla wokuba nakobu bomi sibuphilayo sibuphile njengabantu abanenjongo yokuya phambili, ngoba siyayazi ukuba inhlungu zakaloku nje azinokuthelekisa nobuqaqawuli obuzobonakala xa uYesu ebonakala esiza ngamafezulu. Loo nto ke ngoku ithetha ukuba njeba siphila kobu bomi siphila singabantu abanethemba. uYesu uthi uyeza kamsinya. uYesu futhi usixelele ukuba yintoni emasiyijonge. Into esiyijongayo ke kwisigidimi sethu sanamhlanje kukuba zithini iimpawu ezibonakalisa ukuba uYesu uyeza kamsinya. Ingaba zikhona na izinto uYesu asixelele zona ezinosenza siyazi ukuba kusondele kangakanani na ukubuya kwakhe ngamafu ezulu? So ibalekile lonto uba masiyijonge. Masiyeni kwincwadi kaMateyu isahluko sesamashumi amabini anesine indima sizawuqala kwesithathu. Matthew chapter 24 indima yesithathu verse 3 ithi iBhayibhile apha, ke kaloku akubona ukuba uhleli entabeni yeminquma beza kuye abafundi bebodwa bathi, sixelele ukuba ziya kubakho nini na ezo zinto? Uyakuba yini na umqondiso wokufika kwakho nokupheliswa kwephakade eli? So abafundi basandukuva uYesu esithi njeba nje bejonge etempileni, wabaxelela ukuba akusayi kubakho nelitye elinye elizobe liphezu kwelinye elingayokuchithwa etempileni. Bathi xa besiva le nto abafundi baqonda uba heyi, le nto ithetha ukuba uYesu kusondele ukubuya kwakhe. Loo nto ithetha ukuba iphakade eli liyaphela, ukuba uYesu uthi akuzobakho nelitye elizobe liphezu kwelinye elingazuchithwa. Now ndifuna niyibambe le nto ukuba uYesu zangabe ebalungisa ngale ngcingane yabo yokuba xa kuchithwa itempile loo nto ithetha uba iphakade liphelile, loo nto ithetha uba uYesu uzobuya. Zangabe echitha xesha uYesu abelungiselana nendlela ababona ngayo isiprofeto nendlela abalesa ngayo iBhayibhile. uYesu uzophendula lo mbuzo wabo uthi uyawuthini na umqondiso
wokubonakala kwakho. Ndifuna sijonge ke ngoku le miqondiso yesu ayibekileyo apha kule ncwadi, sijonge neminye esiyinikeziweyo eBhayibhileni. Ezinye ke indima sizawuzifunda, kodwa ezinye nje sizawuzikhankanya. Umuntu uzawuthi xa efika endlini azifundele ngokwakhe. Amen. Na ithi iBhayibhile apha xa ithetha kwincwadi kaMateyu, now sikuverse 4. Ithi iBhayibhile, waphendula uYesu wathi kubo, lumkani ningalahlekiswa mntu, kuba baninzi abayakuza egameni lam besithi banguKrestu, balahlekise into eninzi. So uYesu xa kubuzwa ngeempawu zokuza kwakhe kwesibini, into yokuqala ayithethayo uYesu uthi lumkani ningathini, ningalahlekiswa, ngokuba baninzi abazokuza bathi banguKrestu balahlekise into eninzi. Loo nto ithetha ukuba ngexesha lesiphelo iimfundiso ezizolahlekisa abantu zizobe zininzi. Mamela ubuthini apha kuverse 11 kwindima ye-11. Ithi iBhayibhile, kwaye kuya kuvela abaprofeti ababuxoki babe baninzi balahlekise abantu abaninzi. So siyayibona uba okwesibini uYesu uyayitsho, ebeqala wathi kuzovela ooKrestu ababuxoki, ngokuthi kuzovela abaprofeti ababuxoki. uYesu uyasixelela ukuba futhi xa aba baprofeti bekhohlisa, bazokhohlisa abantu abaninzi. Masijongeni phaa kwindima ye-12 elinesine. Ithi iBhayibhile apha, kuba kuya kuvela ooKrestu ababuxoki nabaprofeti ababuxoki, benze imiqondiso emikhulu nezimanga, ngokokude bathi ukuba bekunokwenzeka balahlekise nabanyuliweyo. Na uthi uYesu apha izoba mbi ngeyona ndlela into yaba baKrestu babuxoki naba baprofeti babuxoki, ukuba bazokhohlisa abantu abaninzi ngeyona ndlela yokuba nabanyuliweyo basebungozini bokukhohliswa. Ayiyo le nto siyibonayo ebathandekayo namhlanje isenzeka, abantu baze bezibiza ngokuba bangabaprofeti. Ubone kuxhonywe ii-posters kuthiwe yiza uzophiliswa, kuthiwe yiza uzofumana impiliso, kuthiwe yiza izokusebenza. Phofu ke incwadi yesityhilelo iyasixelela ukuba irhamncwa lesibini xa selisebenza lilungiselela abantu, libalungiselela ukunqula irhamncwa lokuqala, kuthiwa enye yezinto elizoyenza elirhamncwa kukuba lizokwenza imimangaliso emikhulu. Ithi iBhayibhile, lonke ihlabathi ngenxa yokwenza kwelirhamncwa lizolandela emveni kwerhamncwa lokuqala. Ihlabathi lonke ngaphandle kwabo amagama abo asencwadini yobomi yemvana, wonke umuntu ngaphandle kwabo, amen, ngaba basencwadini yemvana. Kodwa uninzi labantu luzolahlekiswa zezinkohliso zelirhamncwa lesibini. Elirhamncwa lesibini xa libizwa kwakule ncwadi yesityhilelo isahluko se-19 libizwa ngoba ngumprofeti wobuxoki. Iyandothusa ke into yoba eli rhamncwa eli xa lisenza le mimangaliso, enye imimangaliso kuthiwa lizobiza umlilo uze usuka ekhaya ezulwini uhlele phezu kwabantu. Umbuzo endinawo ke ukuba yeyiphi indawo eBhayibhileni esiyazi kukubizwa umlilo usuke ezulwini? Umprofeti esimaziyo ke owebiza umlilo osuke ezulwini siyayazi engumprofeti we-Eliya. Ngiyakhumbula kukhona ukhuphiswano phakathi kwabapriste nabaprofeti bakaBahal kunye nomprofeti omnye owebonakala. Kuthiwa babe baninzi amawaka 7 wonke abaprofeti bakaThixo abangakhange baqubuthe, okanye ke abantwana bakaThixo abangakhange baqubuthe kuBahal, kodwa babengabonakali indawo. Kwintaba yaseKhameli wemi yedwa uEliya ejongene naba baprofeti babengamawaka 4 njalo njalo enani. Kwathiwa oyena Thixo ke nyani ngulo uzokwazi uba azise imvula yomlilo phezu kombingelelo.
yabeka imibingelelo niyalikhumbula ibali. Kodwa umlilo osuka ekhaya ezulwini wayekukubonisa ukuba inene oyena muntu ukhonza uThixo wakwenyani nguEliya. Iyandothusa ke ukuba lo mprofeti wobuxoki uzama ukuzibonakalisa mhlawumbi ukuba ungulo Eliya kwakuthethwa ngaye nguMalaki ukuba uzoza phambi kokufika kwemini enkulu eyoyikekayo kaThixo okanye yenkosi. Ndiyazibuza ukuba ayinoba mhlawumbi abantu bazojonga bathi jongani le mimangaliso yenziwa ngaba bantu yile mimangaliso yayisenziwa nguEliya. Jongani nomlilo usuka ekhaya ezulwini. Loo nto ithetha ukuba ukuza kukaYesu kusondele. Abantu abaninzi bazolahlekiswa bade bafumane uphawu lwerhamncwa. Siyayibona le nto uba abantu bayeza bezibiza ngabaprofeti. Now ithi iBhayibhile ngokomthetho nangokwesingqino ukuba abathethi ngokweli lizwi abana kukhanya. So umuntu ongathethi ngokwelizwi likaThixo noba ngenza imimangaliso engakanani na, ukuba imfundiso zalo muntu ziyaphikisana nemfundiso zeBhayibhile, kufuneka siyazi ukuba lo mprofeti ngumprofeti wobuxoki. So siyababona abanye apha eMzantsi, andiyazi babenza ntoni abaseZimbabwe, kodwa apha ekhaya eMzantsi sinabaprofeti abatyisa abantu ingca, bathi hayi noko yitya nantsi ingca, abantu batye ke kube mnandi kube phaya. Abantu bade babe ngathi bashiywa zingqondo kuba bexelelwa ngabaprofeti uba mabatye iintyatyambo, mabatye iinyoka, mabasele amafutha enqwelomafutha, njalo njalo. Abantu batya zonke izinto, benza zonke izinto ngoba balahlekiswa ngaba bantu bathi banemimangaliso yokubaphilisa, yokubanikeza impumelelo, yokuphilisa izihlobo zabo nezalamane zabo, njalo njalo. Abantu bakhohliswe baphethe belandela. Kodwa ithi iBhayibhile xa ithetha kwincwadi yesityhilelo 16 apho kuthethwa ngezibetho ezisixhenxe, kuthiwa kukhona imimoya yamadimoni ephumayo kumlomo werhamncwa, kumlomo wenamba kunye nomlomo womprofeti wobuxoki. Futhi ngala madimoni okanye le mimoya imdaka leni ihamba ikhohlisa abantu. So loo nto ithetha ukuba xa abantu besenza imimangaliso, loo nto ayithethi ukuba bahamba noThixo. Loo nto ithetha ukuba kungenzeka ukuba baneleague nomtyholi, banamathele kumtyholi, basebenza nomtyholi. Ndinamava wokudibana nabantu bathi beye kwezi nkonzo kuthiwa kwenziwa khona imimangaliso, umntu aphume enamazwi awavayo engqondweni, amnamazwi awavayo endlebeni, athi makathathe ubomi bakhe. Uthi xa umthandazela lo mntu lona le mimoya imdaka ilapha kuye ithethe ithi hayi lo mntu ngowethu, simnikezwe ngumfundisi uzibani, ngowethu siyambanga, futhi ngoku siyamthatha ngoku ngoba unikezwe kubani, unikezwe kuthi. Andibalisi izintsomi, ndithetha izinto ezenzekayo. Ibalulekile ke uba siyijonge ukuba lo moya kuthiwa ukho kwezi ndawo usuka phi na. Ngoba ithi iBhayibhile ithi masiyicikide imimoya siyiqonde ukuba isuka phi na. Ibalulekile ke ngokulonto ukuba sijonge njengoba sifunda iBhayibhile. Enye yeempawu esizinikiweyo elizwini likaThixo lokuba uYesu uyeza kamsinyane. Xa usiya kwincwadi kaPetros wesibini, Petros wesibini sahluko sesithathu, indima yesithathu neyesine, ithi nikwazi nje oku kuqala ukuba kuya kuza ngemihla yokugqibela abagxeki behamba ngokwezabo inkanuko besithi liphina kaloku idinga lokufika kwakhe, kuba kuseloko obawo balalayo ukufa. Izinto zonke zahlala zihleli zinjengokwasekuqalekeni kwendalo. So aba bantu bathi man, izinto ziyaqhubeka, ubomi buyaqhubeka. Iphi na le nto kudala nesixelela ngayo yokuba uYesu uyabuya?
Wakwayiva lento abantu bekubuza bethi hayi man kudala kwathi lo Yesu uyabuya abantu bade badinwe ndike ndive ngamamaxesha nabalindi aba bade bathi hayi nonke maske sisitshintshe isigidimi sethu kudala sathi uYesu uyabuya kucacile uba akakabuyi mhlawumbi ikhona into esiyiphazamayo iweske into basithi uyabuya kamsinya ingathi siyaphazama singavele siyeke nje le yokubuya kwesibini kukaYesu singayithethi kakhulu sihoyane nezinye izinto ezidla umzi ngoba zininzi izinto ezidla umzi apha ke eMzantsi sinazo zininzi abantu abangenamihlaba nanini nazo ezenu zepolitiki ezenu zekuhlala ezenu zobunzima bendlela ngenxa yokungadibani kwezinto niyazazi into enijongene nazo ezim nathi apha eMzantsi sijongene nezethu abantu bade bathi mhlawumbi bekufanele uba sichithe ixesha lethu sihoyana nozama ukulungisa ezi zinto ngoba leyo kuza kwesibini kaYesu into asiyiboni kakuhle kudala sathi uyabuya kodwa kade abonakala baninzi abagxeki abazovela bathi kuphi na ukubuya kwakhe ngoba oko izinto zaqala endalweni noko sisaqhuba nje ngola hlobo ludala. Now iBhayibhile enye into esixelela yona ukuba pha kwincwadi kaMateyu sahluko ngu-24 uverse 6 uyosho kuverse 8 ithi iBhayibhile apha xa ithetha niyakuthi ke nive imfazwe namarhe emfazwe lumkani ningabi navuso kuba zonke ezo zinto zimele ukwehla kanti kona ukuphela akukabikho kuba uhlanga luyakuvukelana nohlanga nobukumkani buvukelane nobukumkani kuyakubakho indlala neenyikitya zokufa nezinyikimo zomhlaba kwindawo ngendawo zonke ke ezo zinto zikukuqaleka kwenimba. Ndiyafuna siyimamelele lithethwa nguYesu apha uthi uYesu kule ndawo hey ininzi into ezokwenzeka uthetha ngemfazwe namarhe emfazwe xa ujonga ke kwi-20th century ko-1900 aba no-19 yes apha ko-1900 yeyona decade okanye yeyona century okanye iminyaka engamakhulu ethe yajongana nezona mfazwe ezininzi. Siyakhumbula uba ngeli xesha kungexesha apho sijonge nemfazwe enkulu yehlabathi lonke kuthiwa nguWorld War I kungale century sidibene khona noWorld War II kungeli xesha apho sidibene khona noGulf War kungeli xesha sidibene ngazo zonke Cold War zonke ezimfazwe sithetha ngazo imfazwe ezona zinokufa okuninzi ezakhe zabakhona in 100 years zifumaneka kwi-1900 ngaphezu kwazo zonke imfazwe okanye ukufa ukukwezinye imfazwe that is recorded. Loo nto ithetha ukuba in recorded history eyona minyaka inokufa okuninzi yile minyaka yo-1900 lena sisuka kuyo nje besiko-2000 njengoku kule kuthiwa yi-21st century. Loo nto ithetha ukuba le nto yayithethwa nguYesu siyayibona isenzeka xa ujonga kwinyikima ujonga kwizaqhwithi ujonga nazo zonke ukuzamazameka kwemo yezulu sizawubona ukuba iba ninzi ziyaziba ninzi inyikima izaqhwithi ziyaziba ninzi iimbalela ziyaziba ninzi yiyo loo nto isiza le nto nasendlaleni kuthethwa ngendlala eBhayibhileni wena ungacinga uba ngenxa yokutya kubonakala kuninzi kwindawo kuyo ucinga uba kuyahluthwa heyi baninzi abantu abalala belambile ngenxa yeemeko ezimaxongo ngokwendalo zininzi izinto ezenzekayo siyazibona xa ujonga futhi kwaba bantu bajongene neclimates uzofumanisa uba kuthiwa eli xesha siphila kulo lelona linezona natural disasters zenza umonakalo
omkhulu futhi ziza ngokulandelelana. So loo nto ithetha ukuba siphila ngexesha uYesu wethe liyeza. Apha siva kuthethwa nangeenyikitya zokufa. Uzova phayana ikakhulu naxa uyifunda phaa kuLuka 21 verse 10 to 11 xa kuthethwa ngayo le ndaba. Ithi iBhayibhile pestilences kwezi zesilungu. Now i-pestilence zizifo ezifana nesi sijongene nazo ngoku, izifo ezibulala abantu kwiindawo ngeendawo futhi ezithe qelele ukusebenza kwazo. Siyazibona zisenzeka nathi coronavirus sijongene nayo, besikade sijongene no-HIV esingayazi ukuba abantu singabanyanga njani xa benale HIV. Besijongene nezinye imihlaza. Asiyazi ukuba abantu masibathini xa benomhlaza. Ewe ke bazanywa ke ngezo chemotherapy zisebenze ezingasebenzi njalo njalo, kodwa ubukhulu becala azisebenzi. Mhlawumbi ngamanye amaxesha xa zisebenzile umuntu ufumana nje iminyaka embalwa, kodwa uninzi lwabantu luyafa zezi zifo. Athi xa ethetha phayana uLuka uthi uLuka apha xa ethetha kuncwadi kaLuka 21 uverse indima yama-25 ithi iBhayibhile, kuya kubakho imiqondiso elangeni nasenyangeni nasezinkwenkwezini. Siyayazi ke singamasabatha ngale miqondiso. Ithi nasemhlabeni kube khona ukucinezeleka kweentlanga, zithingaza, lugquma ulwandle namaza, abantu besifa kukoyika nakukulindela izinto ezilizelayo elimiweyo, kuba amandla ezulu aya kuzanyazanyiswa. So ithi iBhayibhile ngenxa yezi zinto zenzekayo, zizifo, yindlala, kungaqiniseki ukuba kuzokwenzeka ntoni, iintliziyo zabantu bazokoyika, abantu bazokufa luloyiko, iingqondo zizoba phantsi koxinezelelo. Zezi zifo ke siva ngazo ngoku, o-anxiety disorder, siva ngo-depression, siva ngazo zonke izifo ezinento nokwenza nengqondo kunye neemvakalelo zabantu. Abantu bayoyika, abayazi uba bazolala betye ntoni, abayazi ukuba ingomso libaphathele ntoni. Nolutsha xa ujongile, ulutsha oluninzi luphantsi koxinezelelo lwezinto ezinjenge-depression ngenxa yokujonga imeko yehlabathi. Abantu imiphefumlo yabo idandathekile, baphantsi kukubukela izinto ezenzekayo. Xa ujonge ezi mpawu zokuza kwesibini kukaYesu, iBhayibhile iyasixelela kuTimoti wesibini isahluko sesi-3, zininzi ezi mpawu uYesu wasixelela ngazo, yenzela uba ze singothuki sithi hayi zange sixelele. Ithi iBhayibhile, ke kwazi oku ukuba ngemihla yokugqibela kuya kufika amaxesha anobungcipheko. Kuthiwa kuzoba nzima ngexesha lokugqibela, ubomi bethu buzoba sebungciphekweni. Masive ke ngokuba uthini uTimoti ngala maxesha. Uthi kuba abantu baya kuba ngabazithandayo. Abantu bayazithanda. Uzofumanisa ukuba sinxibe amalaphu aphekezelayo, kodwa thina abamelwana abalambileyo abangenanto. Uzofumanisa uba siqhuba mhlawumbi izibavubavu zemoto esizivayo, kodwa abamelwane bethu balala bengatyanga. Uzofumanisa ukuba sihlala ezindlini ezinkulukazi kakhulu, kodwa kukhona abantu abangenandawo zofihla intloko. Ufumanisa ukuba kulambatha nasezingxoweni zebandla ngenxa yoba abantu bayazithanda, bangohlohle sabo ngesiXhosa. Ithi iBhayibhile kuzoba ninzi ukuzithanda ngexesha lokugqibela. Abathandi bemali, abantu bayabulalana ngenxa yemali, abantu bayangcathana ngenxa yemali njengoba uJudas wancatsha uYesu. Abantu ithi iBhayibhile abaqhankqalazi, sibona kuqhankqalazwa oko ezitalatweni yonke into, abakratshi, abanyelisi, abangeva abazali. Abazali babuthwele ubunzima ngoba abantwana abaphulaphuli, kodwa ke abazali nabo ngamanye amaxesha baqale ngokungaphulaphuli uThixo.
bafunda abantwana bathini umama notata bayakholelwa kuThixo kodwa bamphulaphula bathi hayi nathi asizumphulaphula umama notata ngoba ngamanye amaxesha siyazibetha thina ngokwethu bazali ngokungaphila ubomi obungumzekelo omhle ebantwaneni. Abantwana bafunda umzekelo otenxileyo, umzekelo ongalunganga, bafunde nabo ukwenza intando yabo bangabaphulaphula abazali. Kodwa ngamanye amaxesha abazali babakhulisa kakuhle abantwana, babafundisa ilizwi likaThixo, baphila ubomi obunyulu phambi koThixo, kodwa abantwana bazigqibele bona ngokwabo ukuba hayi thina sinanto nokwenza nale nto yenziwa ngumama notata. Ewe ke siyayibona, ewe siyayiva, kodwa ke asiyiveli ntweni, sifuna ukwenza unothanda thina. Iyenzeka loo nto leyo. iBhayibhile yasixelela uba yenye yeempawu zemini zokugqibela ithi abangabuleliyo, bantu abanambulelo, abangengcwele, abangenabubele, abangenatarhu, abatyholi, abangenakuzeyisa. Abantu abakwazi uzeyisa, abantu abakwazi uzeyisa. Yiyo loo nto ufumanisa uba abantu banezigulo abazenze ngokwabo behleli ezitafileni ezindlini zabo. Abantu abaninzi bomba amangcwaba abo ngamazinyo abo ngenxa yoba bakwazi ukuzilawula uba makatye ntoni angatyi ntoni. Mna ndithetha namasabatha la axelelwe kudala ngesigidimi sezempilo, nawo abanye bethu bafumaneka bekwaba bantu bangakwaziyo ukuzeyisa. Abantu abakwazi ukuzeyisa, yiyo loo nto imitshato emininzi iqhekeka, ngoba utata ekhaya akaneli yile nto iphakwa apha endlini, ufuna uyokutya nakweminye imizi ngoba akakwazi ukuzilawula. Ufumanisa ukuba hayi asikwazi ukuzilawula, sithi sizobona iindlela ezithile oodade abakhoyo abanxiba ngazo. Anditsho uba mabanxibe nanjani na oodade, kodwa ufumanisa uba oodade abakwazi ukuzilawula, bahambe bethetha izinto. Kukhona oodade abaninzi abakhalayo, bangenelwa zii-messages ezifowunini zabo, WhatsApp ntoni, baleqwa ngamadoda anamakhosikazi. Ayiphelelanga apha emadodeni, nomama ngoku bayazenzela. Uthi utata kuphuma kweli cala, nomama ekhaya kuphume kweli cala, ngoba abantu abakwazi ukuzeyisa. Izibhoja abangenakuthanda kulunga, into ezilungileyo azithandwa namhlanje. Abancethezi, izityhuthutyhuthu, abathiwe lwale likratshi, abathandi beziyolo kunokuba bathande uThixo. Ubungama apho ungava umKrestu esithi yile nto siyibonayo phandle apha, yile nto siyibonayo xa siphume. Abantu bayayenza le nto ithethwa iBhayibhile. iBhayibhile inyanisele, mamela uvesi 5 buthini, benokumila kokuhlonela uThixo. Aba bantu kuthethwa ngayo angobantu bangaphandle ubukhulu becala. Umpostoli uPawulos apha uthetha ngabantu abasebandleni, uthi banokumilela ukoyika uThixo okanye ukuhlonela uThixo, ukanti baya wakhanyela amandla akho. Ukuhlonela uThixo nayo uthi kwabo ke khwebuka. Ithi iBhayibhile ngexesha lesiphelo zonke ezi mpawu besithetha ngazo, abantu abazizityhuthutyhuthu, abantu abangaphulaphuliyo, abantu abangakwazi ukuzilawula, abantu abazizibhoja, abantu abathiwe lwalo likratshi, abantu abangazithandi into ezingcwele, abathanda iziyolo neziyunguma ngaphezu kokuba bethanda uThixo. iBhayibhile ithi aba bantu banokumilela kokuhlonela uThixo, kodwa ubomi babo, indlela abaphila ngayo iyamkhanyela uThixo. Umbuzo kukuba njeba sisiva apha ukuba kuthethwa ngathi bantu bebandla, funeka uzibuze ke ngokuba ingaba ndiyasizalisekisa esi siprofeto esi, ingaba kuthethwa ngam apha? Ukuba iBhayibhile ithetha ngathi, ingayiNkosi ingasinceda soyise, sizikhwebule kwaba bantu kuthethwa ngabo, ngokuba okokuqala singabi ngabo. Okwesibini sizijonge abantu esihlala nabo, ngokuba abantu bayosulela ngezinto zabo. Uba unenwele uhleli nomntu onentwala ixesha elide, uzawuzibona unentwala kunye nawe. So ufuneka ubagade abantu,
ungazibona usitya noba yintoni na xa uhleli ixesha elide nehakho. Funeka uyijonge loo nto leyo uba ungahlali ixesha elide nentoni nehagu, ngoba uzozibona usitya yonke into le. Funeka uzijonge ungumntu, ungahlali ixesha elide nezinja. Ngokuba uhlela ixesha elide nezinja uzozibona unentakumba, futhi intakumba akazuzuphelela apha ku. Uzawuya ebhedini usulele lo mntu ulala nayo okanye ulala ecaleni kwakhe. Uba ulala namntu uzawushiya phaa ezingubeni, ufikelwe ngumntu aze nawe atyiwe zezaa ntakumba ngenxa yokuba ubuhleli nentoni, ubuhleli nenja. Lowo unendlebe makayive into ethethwa ngumoya kuwo amabandla. Alright, iBhayibhile ke ngoku iimpawu zokugqibela sizifumana phayana esizozijonga namhlanje. Uphawu lokugqibela, zininzi ezinye kodwa ke sawuthetha ngezi namhlanje. iBhayibhile iyathetha ngokuba ithi iBhayibhile apha kwincwadi kaYakobi sahluko sesi-5 ithi iBhayibhile, wenani kaloku zityebi, lilani nenze isijwili ngeenxwaleko zenu ezizayo. Kutheni kuzoziinkxwaleko kwaba bantu bazizityebi? Ubutyebi benu bubolile, neengubo zenu zidliwe ngamanundu, igolide nesilveri yenu idliwe ngumhlwa. Umhlwa wazo uya kuba lingqina ngakuni, uyidle inyama yenu njengomlilo. Niziqwebele ubutyebi ngeemini zokugqibela. Yabonani umvuzo wabasebenzi abavune amasimi enu, lowo ubandeziweyo nini uyakhala, kwaye ukubhomboloza kwabavuni abo kungenile ezindlebeni zenkosi yemikhosi. Nadla ubuncwane emhlabeni apha, naxhamla iziyono, nazondla iintliziyo zenu njengamhla kuxheliweyo, namngcwaba, nambulala olilungisa, yena akanichasi. iBhayibhile apha iyasixelela ukuba kukhona abantu abazuza ubutyebi ngokucinezela abanye abantu. Ufumanisa ukuba umntu apha uyasebenza phantsi komgodi, kodwa imali ayibhatalayo akakwazi ukondla usapho lwakhe, akakwazi ukwakha umzi onesidima esakhela usapho lwakhe, akakwazi ukusa abantwana bakhe ezikolweni eziphucukileyo ezizobenza ikamva labo libe ngcono emhlabeni. Aba bantu baphantsi kwale meko ngenxa yabantu abazityebisayo bona. Ithi iBhayibhile badla ingathi yimini exhelwe ngayo. Andazi uba kwenziwa njani ezini, ndiyarhala uba ndikhe ndize ukuphela kwecorona, ndikhe ndizokubona imeko yokuhlala. Kodwa xa kuxhelwe apha eMzantsi, ndikhumbula kwilali yam yaseMbizana, kukhona umzi kwakoluke amakhwenkwe ebuya aba bafana ngoku bebuya esuthwini. Kwenziwa isiyungu esikhulu. Kwenziwa umgidi. Kuloo mgidi lowo kwawa inkomo neegusha ezili-15, 15 yeegusha zazifolile zithe amafele ezogusha. Batya abantu bangayazi noba mabazithini, inyama iseninzi kuphela izinyo lendoda. Kungathi kuseGoli apho kuthiwa inyama ipheli, kuphela izinyo lendoda. Hayi, sayishiya ke loo nyama apho, ndandingekabi ngomsabatha ngoku ndisatya yonke into ephambi kwam. Sayishiya ngenxa yoba kwakuxheliwe. Itsho iBhayibhile apha, ithi aba bantu bazondlile. Kukhona abantu abahlala emizini, ufumanisa uba bahlala kulo mzi lona okanye umzikazi omkhulu, ababonani nabantwana babo, kodwa bahlala endlini enye ngoba sisibavu sento. And abanye ufumanisa uba ayinyanga zininzi. Lo mntu unabo abasebenzi, kodwa abasebenzi anabo abakwazi ukondla abantwana babo, abakwazi ukwakhela amakhaya abo, abakwazi uncedisa emakhaya. iBhayibhile ithe le nto izokwenzeka le. Kodwa ithi iBhayibhile
njeba nje besenza lento le golide yabo bayenyusa udonga izawubawela ngenye imini ibe ngathi ngumlilo izawubagweba ngenye imini. Kodwa ke iBhayibhile iyayiveza lena njengenye yeempawu zokuza kwesibini kukaYesu. Ngoba xa iqhubeka uYakobi ukhuthaza abantu uba babe nomonde xa bephila phantsi kwale meko. Ndiyafuna ukuyithetha le nto, sibuyele phaa kwincwadi kaMateyu njengoba silungiselela uvalo. Siyibonile ukuba ukuza kwesibini kukaYesu kusondele. Sibonile ukuba abantu abalahlekisa, abantu abaprofeti bobuxoki bandile njengoba uYesu wetshilo. Abagxeki abathi ukuza kwesibini kukaYesu yinto engekhoyo kuba besithi izinto zisaqhubeka njengoba zaba njalo ekuqalekeni kwendalo. Sibonile ukuba imfazwe zizinto ezikhoyo, ukuzamazameka komhlaba zizinto ezikhoyo, indlala zizinto ezikhoyo, iinyikitya zokufa zizinto ezikhoyo. Sivile ngamaxhala nenkxwaleko yengqondo nokuxinezeleka kwengqondo nenkxwaleko yentliziyo, izifo ezinjengo-depression ziyanda. Sibonile ukuba ukuziphatha nendlela abantu le nto bathi abelungu yi-moral decay yinto esiphila kuyo ngoku, apho abantu bangakwaziyo ukuchaza ukuba noba umntu yindoda noba umntu ngumfazi. Athi hayi, mna ndivuke namhlanje ndigqiba uba ndingumntu ongumama, ngoku ndinentshebe. Ndizawuvuka ngomso uba ndivuke ndisithi ndiphinde ndayindoda, ningandibuzi into. Abanye zininzi mani ezi zimo ngoku kuthiwa zikhona. Kukhona oo-gender bender, kukhona oo-gender blender, zizinto bubutyobo nje bento. Kukhona abantu aba-gender neutral, akhona abantu abathiwa ba-pansexual, ungayazi noba yintoni. Moral decay ekuthethwa ngayo, abantu babusela utyala ngaphezu kokuba besela amanzi, yile moral decay kuthethwa ngayo. Izifo zokwabelana ngesondo zandile ngenxa yoba abantu abakwazi ukuziphatha. Abantwana babahlonipha abazali. Zonke izinto sizibonile, siyazibona uba ziya ngokuba zithi xaxa noko zithande uxaka. Siyabona abantu abasebenza nzima imini nobusuku kodwa abafumani mvuzo ubafaneleyo, ngoba abantu abaziziphathi mali noko bagqibe ekubeni aba bantu bazobabhatala nje nzebe umntu atye aphinde abuyele emsebenzini. Zonke ezi mpawu Yesu ebethetha ngazo apha, nabafundi bakhe abashiyileyo ukuba bahambise iindaba ezilungileyo, siyazibona zisenzeka ezi zinto phambi kwamehlo ethu. iBhayibhile ke iyasixelela ngokucacileyo ukuba zonke ezi zinto masimabeleni. Khona indaba ebesikhe sazifunda, ndifuna uziphinda phaa uMateyu sahluko sama-24 indima yesithandathu uvesi 6 uthi, lumkani ningabi navuso kuba zonke ezo zinto zimele ukwehla, kanti kona ukuphela kutheni akukabikho. Uthi xa nibona ezi mfazwe namarhemfazwe, xa nibona iinyitya zokufa, xa nibona zonke ezi zinto ndinixelele ngazo, uthi ningabi naxhala, isiphelo asikafiki xa nibona ezo zinto. Uthi zonke ke ezo zinto zikukuqaleka kwentoni? Kwenimba. Now xa umntu ongumama enenimba, zange ndaba nawo la mava, kodwa ke noko ndinayo unkosikazi futhi ndinayo umntwana, ndithetha uba ikhona into ndikhe ndayibona. Amen. iBhayibhile iyasixelela ngokucacileyo ukuba ukuza kwesibini kuzoba njengomntu ongumama onenimba, kodwa apha kuthiwa isekuqaleni le nimba, ayikho sekugqibeleni. Loo nto ithetha ukuba zisekhona izinto ezisezokwenzeka. Le nto intlungu yomntu ongumama xa umntwana esondela uba afike emhlabeni, injengokuba iqala kancinci, kodwa ke xa iqala iba ngathi yeyi yeyona nto ibuhlungu wakhe wayiva, kanti isekhona into engaphayana esazayo. Futhi ke ezinto bathi xa bezibiza ke zii-contractions, abantu abazifundeleyo ezi zinto ziya ngokusondelelana futhi ziya ngokuba buhlungu. Ndiyiva le nto ngoba ndinonkosikazi benditshilo mos, ungandibuzi uba ndiyazelaphi. iBhayibhile ke ngoku isixelela uba nokuza kwesibini kunjalo, zizoya ezi zinto zisondelelana futhi zizoya ziba nzima ukujongana nazo. Umbuzo ke ngoku uthi, sithini ke ngoku ngezi zinto? Ngoba iBhayibhile isixelela ukuba ezi zinto ezi zizokwenzeka. Ithi iBhayibhile ke ngoku
Yinto uphofu ke umbuzo sifuneke simbuzile ngaphandle kwalona ndiwubuzile singawubuza ngoba uthi xa sibona izinto zisenzeka masikhangele phezulu masijonge sinyuse amehlo ethu siwasuse emhlabeni siwajongise ezulwini ngokuba usindiso lwethu lusondele. Uthi uYesu kwincwadi kaLuka. Kodwa umbuzo ke ngolandelayo kukuba ke ngoku xa zonke izinto xa zisenzeka izoba kuqala nje kwenimba, yintoni into ezokuzisa ukubuya kwesibini kukaYesu? Izawusidibanisa ke ngoku nomxholo wethu kule minquba lo uthi njengommeli okanye njengomntu omele uKrestu ndizawukuhamba. Uthi uMateyu isahluko samashumi 24 zaye ezi ndaba zilungileyo zobukumkani ziya kuvakaliswa kulo lonke elimiweyo liphela, zibe bungqina kuzo zonke iintlanga kwandule ukufika isiphelo. iBhayibhile ithi ukufika kwesiphelo akuzukwenziwa kukwenyuka kwezifo. Ukufika kwesiphelo akuzukuziswa kukuba kuye kwakhona izifo ezandileyo, kwande indlala, kwande ukungaziphathi kakuhle kwabantu, ukukhohlakala kwabantu, nazo zonke izinto sifunde ngazo. Ayikho nenye yezi zinto ezozisa isiphelo. Into ezozisa isiphelo ngabantwana bakaThixo bephuma bezaliswe nguMoya Oyingcwele, bephethe iindaba ezilungileyo ezingaphakathi. Ewe, ezi zinto zizokwenzeka zonke futhi ziyasikhomba ukuba sikufutshane kunakuqala kunokuza kwesibini kukaYesu. Kodwa eyona nto izozisa isiphelo yinto yokuba abantwana bakaThixo bathathe iBhayibhile zabo, bavuthulule uthuli eziBhayibhileni zabo, bafunde iindaba ezilungileyo kabutsha, baphakame bezaliswe nguMoya Oyingcwele. Bathi, Nkosi, ndikho, thuma mna. Umbuzo endinawo namhlanje ukuba ingaba wena uzothi, Nkosi, ndikho, thuma. Ndiyayithanda i-theme ethi phezu kwayo ne-General Conference ithi I will go. Mna Nkosi ndikho, ndizawuhamba. Ingaba sisibhambathiso ofuna usenza phambi koThixo esi sokuba Nkosi andizubukela izinto zisenzeka, kodwa ndizawuphakama ndihambe. Uba ngumnqweno wentliziyo yakho lo, phakamisa nje isandla kuloo ndawo kuyo sithobe intloko ngomthandazo. Bawethu semazulwini, siyabulela ngelizwi othe wasipha lona. Siyabulela Nkosi ngokusibonisa iimpawu zokuza kwesibini kukaYesu. Yenze ukuza kwesibini kukaYesu kungasifumani njengebhaqo. Sincede Nkosi ukuba sibe ngabantu abakuvayo xa uthetha nathi, futhi sibe ngabantu abazothi basindiswe ngenxa yokuba siye saliphulaphula ilizwi lakho salenza. Nceda ke Nkosi sithathe ilizwi lakho silifunde, silese Nkosi, sibe ngabantu belizwi, sibe ngabantu bomthandazo, sile kubeni usifundisile intando yakho elizweni lakho. Siphakame sihambe siyokwenza intlanga abafundi njengokuba usiyalela. Zonke izinto ke Nkosi sizicela ngegama elihle lowo wasifelayo uYesu Krestu, amen. Siyabulela kakhulu, Inkosi nisikelele. Sizawudibana kwakhona xa sidibana ngesigidimi esilandelayo. Inkosi nisikelele.